Merhabalar. Bugün de çocuklarımızın beslenmesine koymamız için zeytinli fındık poğaça yapacağız. Yapımı çok kolay, yemesi çok lezzetli. Malzemelerine geçelim. Hemen 2 tane yumurta akımızı sarısının içine düşürdük. Ama sorun yok, bir kaşık yardımıyla hemen çıkarttım. Mutfakta böyle kazalar oluyor bazen. Diğer yumurtamızı da hemen kırılıp onun akını alalım. Sarısını üzerine kullanacağız. Ayırttık bu şekilde. Diğer malzemelerimizi ekleyelim. Bir çay bardağı ılık süt olacak. 1 çay bardağı ılık su. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 3 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. 1 tane toz maya kullandık. Bir çırpma teliyle bütün malzemeleri karıştıralım. Bütün malzemeler karıştı iyice. Ben karıştıktan sonra 1-2 dakika bekletiyorum. Ve unumuzu ekliyoruz yavaş yavaş. Tahmini bir 8-8,5 çay bardağı unumuz oluyor. Unun kalitesine göre değişir. Ben şimdi harmanladıktan sonra size kaç bardak olduğunu söyleyeceğim hamurumun tamamen bittikten sonra. Ben unumu önceden elemiştim. Bir yemek kaşığımız da tereyağımız var. Onu ekledik. Ben un olarak 8,5 çay bardağı un kullandım. Tereyağımızı koyduk ve tereyağı hamurumuzu toparlar ve elimize yapışmayacak şekle gelene kadar iyice yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi toparlanmaya başladı. Hamurumuzu 40 dakika mayalama için bırakmıştık ve çok güzel mayalanmış, puf gibi olmuş. Gördüğünüz gibi pamuk gibi. Hemen beze haline getiriyoruz. Ceviz büyüklüğünde bezeler oluşturalım. Siz isterseniz daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Ama ceviz büyüklüğü yeterince oluyor. Hemen bir şekillendirelim. Biz bugün zeytinli yapıyoruz. Siz kendiniz poğaçalı neyli sevdiğinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Hamurumuzu, bezelerimizi kenardan doğru açıyoruz. Ortasını hiç ezmeden. Bu şekilde gördüğünüz gibi hemen
pratik bir şekilde bezemizi alıyoruz. Kenarlardan açıyoruz. Ortayı hiç bastırmıyoruz. Havasını indirmeyelim diye. Çünkü iç malzemeyi koyduğumuz zaman zaten orası kendiliğinden hafiften sönüyor. Tepsimize de dizmeye başlayalım. Açımı çok kolay, çok pratik, hızlıca yapabileceğiniz. Tabii siz evinizde yeşil zeytin varsa yeşil zeytinle, peynirle de ya da patatesle de yapabilirsiniz. Bizim evde en çok zeytinli gidiyor. Severek yiyorlar. Bu kapatma işlemlerinizi çocuklarınız varsa çocuklarınızla da yapabilirsiniz. Çocuklar da çok eğlenerek yapıyorlar. Hemen hızlıca. Evet, bitti. Şimdi üzerine yumurta sarılarımız vardı. Yumurta sarılarımıza bir yemek kaşığı kadar da bir süt ekleyelim. Sürmesi çok kolay olsun diye. Bir çırpalım. Ve poğaçalarımızın üzerinin her yerine yumurtayla sürelim. Yumurta sürelim. Üzerine de ben çöreotu ve susamla süsledim. Siz isterseniz sadece çöreotu ya da sadece susam kullanabilirsiniz. Susamlarımızı da ekleyelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri kızarana kadar, bizim fırında 35 dakikada pişiyor. Herkesin fırını farklı pişirme süresi. Üzeri kızarana kadar siz onu bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Servis tabağına çekelim. Afiyet olsun.